mayabak pu kekatamu ngan. Iyabe tala pu king panalangin tamu ding makatuki para king kapasalamatan at ding karelang familia. Jesmel Soriano, Edgar and Glenn Navarro, Lay, Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Chinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Jelson and Lisalyn Pasano, Elisa Condrado and Eupresinia Mariano, Carmelita Maria Carmela Cueva, Vic and Maria Manuela Sarsagat, Angel and Ines Cosum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Bless Constantine Apimwar and family, Richard and Jane Giao and family, Aline and Minnie Lakindanum and family, JR and Kate Dabu and family, Jel Lakindanum and family, Jello, Venice and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leia and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Mandutak, Jay and Chica Rayon, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong Henasmin Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Emerito and Zenaida David, Zane and Kevin Manabat, Marco and Sion Manabat, Sikat and Almario family, Piping and Lucy David, Maureen and Laverne Lumanog, Connie and Arnie Ducut, Alvin and Grace David, Jocelyn and Brian Sibug, Alicia Claire, Gabriel, Ella, Quincy, Laven, Elizabeth, Jose and Asuncion Angeles, Dexter and Jinky Carlos, Josh and Angela Hoya, Jose and Presi Bañez, Ryan and Mark Hinco, Buan, Manabat, Nulud, Suachong, Angeles, and Dimacali family. Bong and Rowena Kayanan, Remedios Suarez, Edwin and Beth Kiambao, Tolentino family, Ron and Kat De Leon, Pinky Santiago, Rizalia Gasa, Elizabeth, Rudy and Seta Sate, Tessie and Junior Seta Sate, Chito Bituin, Vine and Oscar Seta Sate, Lynn Sayuri Itsuka, Lilia Perez, Natividad Alonso, Chris and Dan Barrett, Iris, Jomai, Enzo, Lawrence Sagmit, Flormelda Sagmit, Josephine Santillana, Seferina Ocampo, Evelyn and Geraldo Bituin, Pracides Dizon, Phil and Angie Bituin, Doming and Juliet Bituin, Mon and Julie Bituin, Lady Aquino, Jacqueline Bustos, Corazon Bautista, Antonia Roque, Gloria Bitug, Dimalanta, Bituin, Dizon, Ocampo, Sagmit, and Santillana family. Bienvenido and Corazon Giao, Francis and Chris David, Henry and Kat David, Eddie and Merly Manlutak, Tixon and Santiago family, Hilda Sapanta, Eileen, Joseph Carlo, Yuan, Alexandra Mañalac, Joselito and Agnes Sanchez, Randolph and Apoles Sanchez, Pasencia and Pedro Sanchez, Kirstin Sanchez, Lino and Eileen Joyce Ponio, Reynaldo and Estela Aquino, Romel and Lorica Aquino, Albert and Janet Casupanan, Rowena Ponso, Paul and Jackie Lou Ocampo, Jelsa May Casupanan, Ian and Kat Ordonio, Joy Gonzalez and family, Harold Dungo and family, Melvin Lagman and family, Christopher Dungo and family, Ian Jade Hinco and family, Jasper John Caburata and family, JJ and Charmaine Emmanuel Bituin, Mark, Jeannie, Sky, River Bituin, Roy Bituin, Remy Peña, Cristino and Vicenta Ocampo, Pedro Ross and family, Rolando and Relly Ocampo, Alex and Marilu Ocampo. Para king birthday, Maria Cortez. Para king kayadwanan da ri Irvin and Anel Ross, Arnel and Richie Ocampo, Ariel and Anna Marie Ocampo, Dembert and Aisel Pinlac, Ferdy and Aisa Lusung, Sandara, Tricia, Miyuki, Noah Ocampo, Patrick Ocampo, James, John, Dembert, and Mary Claire Pinlac, Gabriel, Gwen, and Krista Lusung, Wendell and Christy Give, Boyet and Chasel Ross, Lorabel Manyalak, Manlutak, Medina and Polintan family, Tita Gosum, Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriela and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronnie Lo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, Roslyn May Bituin, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Crisanto Santos, Joshua Angeles, Jay and Chica Rion, Nina Gonzalez, Emerson and Kenmi David, Erica Summer David, Alicia Kayanan, Rosie Yumul and family, Randy Kayanan, Apoles and Randy Sanchez, Kirsten Therese Sanchez, Piches Ocampo, Rowena Guzman, Russell Gilas, Jason Manarang, John Benedict Bituin, Iris Joy Sagmit, Ira Joan Bituin. Para king kapaldanan da ri Jermaine Victor Prancher, Lucia Flores, Edna Joel, Rogelio Marieta, Romy Marites, Maricel Tapang, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jenaline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Josie Hinco, Lucia Flores, Edna Joel Mariet, Roel Roman Tess, Cecil Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Marlon Roque, Ping Vizcaino, Consuelo Calma, Ernie Echague, Francisco Hinco, Jody Buan, Gloria Carbonell, Silvino Buan, Susan Valedor, Edna Seta Sate, Virginia Di Malanta, Vine Seta Sate, Romeo Danilo, Frank Di Malanta, Ethan Santillana, Aldrey Pineda, Roberto Alonso, Arturo Alonso, Efren Roque, Antonia Roque, Seferina Ocampo, Irene Bituin, Josefina Maniago, Jane Caburata, Marcelino Lagman, Clea Dungo. Para king kaladua da ri 9 days nang Lara Cortez, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gosum, Irene Kiambao, Clarita Maglikmot, Jerome Manlutak, Maria Julian Gomez, Simeon Lauriana Felino, Salome Gloria Gilbert Simeon, Maria Godofredo Getulo, Lucina Eduardo Calma Senior, Alvina Benjamin Consolacion, Pablo Giao, Gloria Michael Meliton Ernesto, Victoria Crescencio Junior and Senior, Lu Maria Lydia Herman Marcela, Nicolas Kenneth Corazon Virginia, Ruperto Lourdes Rod Irene, Alejandro Escolastica, Demetrio Senior and Junior, Filemon Victor Esteban Nelia, Rosie Hinco, Reynaldo Santiago, Rosalyn Melvin Gregoria, Eli Honorio Marcela, George Jose Marcela, George Jose Maxima, Jose Fortunata Lopez, Jose Maria Jesus, Gloria Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Terence, Jolica Davis, Evelyn Aguas, Angelina Liberato Magbanua, Lydia Paule, Isidro Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Marcelano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina Roberto Wang, Amparo Felicidad Melanio, Paulino Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido Antonio Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia Medala, Hamilcar, Renato Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Ernesto, Alfonso, Arnel Kasupanan, Colombina Hinco, Simeon, Maria, Jennifer, Randy, Charlie, Bernardo, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rapi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Jesus Soriano, Adriano, Aurora, Virginia Baluyot, Felicidad, Dionisio, Alfonso, Nick Saben, Constantino, Emerenicana, Salvador, Reynaldo Torres, Luz Cunanan, Rino, Ray, Ronnie, Jose Flores, Cesar Biscocho, Dionisia, Emilio, Cornelia, Serapin, Rosalinda, Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Pablo, Mirna David, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Eduardo Lopez, Benedicto Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Maria Arsenio, Jerry, Angel Cruz, Gloria, Martin Manalili, Maria Victoria, Ruben Manalili, Sunny Diaz, Tomas Diaz, Remio Garcia, Angelina Mariano Malyari, Castor Aurora, Maria Luisa Maribel Elpidio Agapita, Ricardo Jeffrey Reyes, Jose Apolonia Mariano, Escolastica Jesus Emerenciana, Among Damaso Hinco, Miguel Maria Juliana Corazon. Pablo, Maria, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Ronald, Angel Mendoza, Manuel, Maria, Nulud, Eulalio, Victoria, Angel Senior, Lucrecia, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Virginia, Felix, Cuenco, Aurea, Nestor, Teomico, Ricardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Eduardo, Diosdado, Melanio, Elena, Lucila, Corazon, Ernesto, David, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Felipe, Herminihilda, Marivic, Antonia, Jose, Poleng, Jose, Ernesto, Susana, Ricardo, Jeronimo, David, Martin, Dominica, Pablo, Victor, Melquiedes, Belen, Benicio, Corazon, Roberto Senior, Loreta, Rodolfo, Roberto Junior, Aurora, Jose, Nuki, Manuel, Gil, Domingo, Esmelinda, Malayo, Pinlac, Renato, Isabel, Victor, Jose, Juanita, Angelina, Aaron, Gabriel, Julian, Anastasia, Carmelito, Maximo, Glenn, Marcos Jr., Marcos III, Herminia Rodriguez, Querubin Maria, Prisciliano Cuevas, Among Rustico Cuevas, Antonio, Angela, Alejandro, Jose Rustico Garcia, Ariel Ligaya, Elamy Garcia, Homer Garcia, Rico Lopez Roman, Teresita Tubil, Rolando, Ordonio, Abelardo, Lolita Bolos, Rosalina Renz Bituin, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Mariano, Maria Luz, Lucila, Kenching, Lorenza, Roberto Wang, Roberto, Milagros, Raul Bituin, Pedro, Paula, Rico Cortez, Genaro, Nicardo, Tomasa Nicdao, Genaro Nicdao, Divina, Laurentino David Sr., Virginia David, Lydia Roque, Silverio, Alexander, Romeo, Lolita Cortez, Miguel, Luz, Teodora, Leonardo, Cristina, Florencia, Remio, Juanito, Marcela, Edwin, Dolores, Santiago, Abelina, Angelina, Imelda, Clarito, Aida, Raul, Elisa, Nidario, Carmelita, John, Rosario, Melchor, Elvin, Esther, Jones, Pepito Pascual, Norma, Ross, at ding anggang maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Espiritu Santo manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu. Mayap a yabak mu naman. Kapiesta ning pangabait ning kekatang Talapagligtas at ding pusu tamu mipnu lang kapasalamatan king regalu ning bayung pangabait ning Ginu tang Jesucristo busal tamu. Ba tang maging marapat magmasusi kaniting banal a misa, sisian ta la ngeni ring kekatang kasalanan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Excelsis Deo. Manalangin tamu. O tapat ming Dios, pakilala mu ing kekang sarili at magsalita ka kekami kapamilatan nang Jesucristo, ing kekang larawan at mabie amanu. Ibuklat mo ring balugbug mi't pusu, ban tanggapan mi ya at pamintuan ing kekang amanu. Bustan mung maging mabie yang katawan mi ing amanu mu busal mi. At antimurin karing kekaming amanu at dapat ning kapayapan, katutuan, katuliran at lugud, ning pamakikaluguran at pamanyuyung e babalikid king sarili. Mananu na sanang iti ya ing maging dalan ban ding tau akilala da ka at ing Anak mu, a mabibie busal mi kapilan man anggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makayama yang tatangalan itang talapamalitang daratang daralan karing kabundukan. Magdalang mayap a balita, ing balita ning kapayapan. Magdalang tula, ipabalu na ing tagumpe at sabian na king Sion, ing kekang Dios ari ya. Detang magbante king siudad, kukulisak la. Kukulisak lang miyabe-yabe king tula ra. Akakit da karing sarili rang mata ing pamagbalik na ning Ginu king Sion. Mangulisak kayu king tula, miyabe-yabe kayung magkanta, ikong kakarinan a mengalasak ning Jerusalem. Pamatula na ne ning Ginu ing balen na. Linigtas na ne ing siudad na. Gamitan ning Ginu ing banal nang upaya, iligtas na la ring memalen na, at ing mabilug a yatu iti akit na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit da, ikit da, magligtas nang upaya ning Dios. Tutuki ta ngan pu. Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit da, ikit da, magligtas nang upaya ning Dios. Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit da, ikit da, magligtas nang upaya ning Dios. Dalitan na ning bayung dalit ning Ginu. Uli ning makapagmulalang depatan na. King sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit da, ikit da, magligtas nang upaya ning Dios. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pepakit nang tune. Ing pangaku na king balen Israel, e na kelingwan. Karela mitmu yang lugud ampo katapatan. Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit da, ikit da, Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit da, ikit da, magligtas nang upaya ning Dios. Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit da, ikit da, magligtas nang upaya ning Dios. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kanitang minuna, king dakal a miyayaliwang paralan, migsalita ya ing Dios karing kekatamung pipumpunan king kapamilatan da ring propeta. Dapot kareting tauling aldo, migsalita ya kekatamu king kapamilatan ning keyang Anak. King kapamilatan na, lelangan ne ning Dios ing meto sikluban, at ing Anak ya ing tilduan nang talapagmana king sabla, king kapupusan ning panaun. Ya ing maslag nang sala ning ligaya na ning Dios, uling ganap neng kawangis king keyang kadiosan. Ya ing mamantini king meto sikluban, king kapamilatan ning mayupaya nang amanu. Ngening alinis na na la ring tau king dungis na ning karelang kasalanan, linukluk ya king dane nang wanan ning Dios a mayupayang tutu karin banua. Nung makananu ing lagyung binye ning Dios king Anak, lalagpus yang e palak king lagyu da ring anghel, makanyan yang makapaigit e palak karela. Kapilan man e na pa sinabi ning Dios king kaninuman karing anghel, "Ika ing Anak ku, king aldo iti meging Ibpa mu ku." Ni e na naman sinabi king kaninumang anghel, "Aku ing maging Ibpa na, at ya ing maging Anak na." Antimurin, inyang malapit na nyang itubud ning Dios keti king yatu ing keyang Anak a pangane, sinabi na, "Sukat deng samban ding sablang anghel ning Dios." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing metung a aldo banal daratang ya kekatamu. Meko keni, ikong sablang bansa, at samban ye ing Ginu. King aldo iti, ing metung a maulang sulu, sunlag ya king yatu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang kamumulan atyu ne ing amanu. Ing amanu kagum-na ne ning Dios. At nung nanu ing Dios, makanyan ya naman ing amanu. Ibat pa king kamumulan ing amanu kayagum-na ne ning Dios. King kapamilatan ning amanu, lelangan ning Dios ing sablang bage. Nanu man king melalang alang mepalyari, nune mu king kapamilatan na. Atyu kaya ing bie ning sablang mepalyari, at ing bie ita ing milyaring sala para karing tau. Metung a salang saslag king dulum, at ing dulum e ne adaig ing sala. Tinubud ne ning Dios ing metung a tau, ing lagyu na Juan. Dinatang ya ban munye patutu tungkul king sala, ban keta king kapamilatan na ning kayang patutu, maniwala la ring sabla. I Juan mismu aliwa ing sala, nune dinatang ya ban munye patutu tungkul king sala. Ing amanu ya ing tune sala a daratang keti king yatu, at pabie sala karing sablang tau. Atyu ne ing amanu keti king yatu, ing yatung lelangan ning Dios, king kapamilatan ning amanu, dapot e ne akilala ning yatu. Dinatang ya king sarili nang balen, dapot sikwil de ring kayang kabalen. Makanyan man, ating mapilan a tinanggap kaya at sinalpantaya king lagyu na. Kareti binye na ing karapatan a maging anak no ning Dios. Meging anak no ning Dios, e king paralan a natural king tau, e king pita ning tau, e king dapat na ning lalaki, nune mengabait la king Dios. Ing amanu meging tau ya at mibibie ya busal tamu. At ikit tamu ing kayang kamalan, kamalan a mangaintulid mung bukud kaya, antimong bugtung nang anak ning Ibpa, mipnung lugud at katapatan. Linto ya i Juan a minye patutu tungkul kaya, at anti keni ing kayang kukulyo at panaral. Iti ya itang amanuan ku kanitang ngakung sinabi, ing datang kaybat ku migit ya kanaku, uling bayu ku pa linto keti king yatu, ya atyu ne. King kamatutuanan, king ganap nang lugud, itamu ngan tinanggap tamu. Wa, mitumpak-tumpak a babo ning kalam a pigkalub na. Pigkalub ne ning Dios ing batas king kapamilatan nang Moises, dapot ing lugud na't katapatan miras karing tau, king kapamilatan nang Jesucristo. Kapilan man ala pang menakit na king Dios, dapot mipakilala ya ing Dios karing tau king kapamilatan ning bugtung nang Anak. Ing Anak a kayagum ning Ibpa king pangaDios at kaluguran nang tutu. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a yabak kekayu, ne pu. Dimdam tamu keng kekatamung ebanghelyu, ing pekasentru ning kekatang kapagmasusyan ngeni, ing pangabait ning Ginu tang Jesucristo. Nya pala, migkatawan yang tau ing Dios, uling buri na katang idake king kayang kadiosan. Ita mu, o ita mu ing pekasentru nang mensahe ning Pasku. Makanyan ya pala ing kekatang Dios. E ya malaut, e ta kailangan mamilatan, e ta kailangan mitakutan kaya. Nune malapit yang malapit kekatamu, mekisanmetung ya kekatamu. Obat ating Pasku? Ating Pasku kasi ating Paskua, ne pu. Kanita pung minunang panaun, e de ne man pagmasusyan ing Pasku. Ing pagmasusyan da, ya pin ing Paskua, o ing ausan dang Easter Sunday. Keng pung Espanyol, ing Happy Easter, Felices Pascuas, ngana. At ketang Paskuas a ita, karin ya menibatan ing amanung Pasku. Ba, ot mebalag ya ing A nga mu, ot keta Paskua ya, keni Pasku ya. E ku pu balu, siguru atyu pu keng inflection ning kekatang lengguahe. Halimbawa, obat ing semento keng Tagalog, maging samiento ya kekatamu. Obat ing telepono keng Espanyol, telepono keng Tagalog, ot kekatamu, talepano, ngatamu, ne pu. So, atin ya pung kai keng lengguahe siguru, e ku balu. So, itang Paskua ning sinubling mebie, meging Pasku ya king Paskung pangabait. At nanu pung buri nang sabian ning Paskua a meging Pasku? Buri nang sabian, biserong tupa, kordero. Ne pu. Nung tatandanan ye itang kuwentu ketang keng Mareldo, e wari pu Jesus sinabi na kareng kayang alagad, "Munta ko king metung a bale at isadya ye ing kekatang tauling apunan." Gewa da reng alagad, minta la king bale, sidya de ing lamesa, deluklukan, at miyaliwa pang kailangan gamit para king tauling apunan. Kanyan datang i Jesus, kitang da reng apostol, "Nukarin ya ing kordero?" Meliswas ya i Judas, e na balu nung nukarin ya munta para saling kordero, uling minyara no ngan deng tindahan. At uyta pala ing buri nang sabian tanda ning Ginu tang Jesucristo, iya ing maging kordero. Iya ing miyampang king sarili na anting pamangan karing kayang alagad at karing sablang tau. Ngeni pung Pasku, makanyan mu naman ing gagawan tamu. Ing kordero atyu keng altar, ne pu. E wari, i Jesus mibait ya keng metung a lalabangan, keng metung a sabsaban, makabalut yang lampin. At king sabsaban ya mikabit, nanu ya wari sabsaban, karin la mamangan ding animales. Nya pin king Pasku, makanyan mu naman ing gagawan ning Ginu tang Jesucristo. Iyampang na ing sarili na antimong kordero. At uyta pu ing gagawan tamu ustung misa, ne pu. Ngana ning Ginu, "Tanggapan ye, iti ya ing kanakung katawan. Tanggapan ye, iti ya ing kanakung daya." Iyampang ne ing kayang sarili antimong pamangan tamu. Nya pin, nung lawen yu pu, keng Belen, ating sabsaban, atyu i Maria ampo Jose, atyu la reng atlung ari, atyu la reng pastul, atyu la reng baka ampong kambing, yaliwa pa. Nung lawen yu pu, ing mabilug tang pisamban, metung yang Belen. Uyni ing sabsaban, ne pu. Kenya i Jesus. Ninu reng Maria ampo Jose, mengari deng pengari, deng anak ilang anghel, deng koro ilang magkanta king tapuk da ring anghel king banua, ne pu. Deng aliwa kekatamu, baka la, deng aliwa tupa, atyu la ngan keni, kayabe ngan, alang milelele. At king pamangan a yampang ning Ginu tang Jesucristo, makisulu ta ngan. Nya, uyta pu siguru ing peka-core message na ning Pasku. Ing Ginu, meging kalupa taya, ban yampang na ing kayang sarili antimong pamangan. Napun pu, a istorya ku, kabang magamusal kami, kakanta re itang Little Drummer Boy, e ku pu balu nung balu ye ita. Ita pung kwentu na, mipalyaring kanta yang anak, pero itang mensahe na, tutumbukan ne ing buri nang sabian ning Pasku. Atin pung metung a grupu, magdala lang regalu at nukarin keng dalan. "Tara, puntalan taya ing bayung bait a yari," ngara. At kabang dalan, ikit de ning anak a malati, magdala yang tambul. Siguru pu, mamialungan ya karin, e na balu nung nanung gawa na, mainip ya. Kayang akit de, "Tara, tuki ka kekami," ngara. Tiki re. At kanyang karas da king lugal a nung nu ya mibait ing anak a yari, pegumpisan dong inampang ding mangamal dang regalu. Meri ne ing anak, ala ya man dugun daralan a regalu, pero magdala yang tambul. Kitnan ne i Maria, "Malyari ke pung tigtigan ing tambul ku para king kekayung anak?" ngana. I Maria, tinangu ya. At pegumpisan neng tinigtig ing kayang tambul. At king sintingan ning tigtig ning kayang tambul, Menerak la reng baka, ampo reng aliwang animalis a atyu karin. Mesaya la. At kaybat, migising ya ing anak a malati. At tiniman ya kaya, meli ya kaya. O ita pu kanu ing buri nang sabian ning Pasko. Ing Pasko, ya pin ing aili ning Apung Ginu kekatamu. Kaybat dang miwale kaya, pauli ning kasalanan da ri Adan ampo i Eva, ngeni maili yang pasibayu ing Apung Ginu. Yang katataulian nang paralan bang kanita makisanmetung ya kekatamu. Ing importante, atyu ta kaya, iya atyu kekatamu. Nya pin, e naman kailangan talagang magsadya tang maragul a regalu, e naman pu paintunan ning Dios ita. Ing paintunan na mu, nung nanu itang agyu tang ibie kaya at king balang metung. E wari pu, sinabi ku na bengi, kareng maragul a atyang kekayu, e ko man mangailangan tambul. Lislis yu la reng kamiseta yu, tambulan ye ing atyan yu, makaragdag na king saya ning Pasku ita. At o ita pu ing gagawan tamu ngening aldo iti, ne pu. Magsaya tamu. Bakit? Kasi ganakan taya ing pangabait ning kekatang Talapagligtas. At bisa tamu namang saya, bisa tang tumula, pakipusan taya. Iyampang tamu king metung at metung ing kekatang agyung ibie. Uling ing Pasku, ing kayang diwa, ya pin ing pamamie, ing pamangalingwan king sarili. Ing usu pu kanu ngeni ing trangkaso, ne pu. Dakal lang taung manguku, malagnat. At nanu la reng sintomas ning trangkaso, manalas ka batal, masakit ka buntuk, masakit ka katawan, sisipun ka, mialiwa pa. Nya pin potang penandaman mu na yan, minum na kang panulu, bakang mipasno. Ing Pasku pu kanu, atin ya namang dadalan a mikrobyu, ne pu. Nanu la reng sintomas? Bigla kang milako ganang magtsismis. Ba? Mebawas ing kekang pamanatul kareng aliwa. Ba, bigla lang kinap mu ding pusu tamu king lugud, king pamikaluguran, king kapanayan, kapanintindian, ne pu. Mebawas ing kekatang pamipate. Ala ta nang ganang makipagkal karing aliwa. Istu pung makanyan ing panandaman yu, atyu ya ing mikrobyu ning Pasku kekayu. Pero e ko miminum panulu, ne pu. E ko palawe, ing gawan yu, manatsing na kong manatsing, bang kanita dakal lang taung miyawa ketang mikrobyu ning Pasku. At o ita pu siguru ing gagawan tamu king balang metung, palaganapan taya ing diwa ning Pasku. Palaganapan taya ing lugud a pepakit ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. Ban misan pa, ing balen ning Betis, maging yang metung a manayun a belen. Masayang Pasku pu kekayu ngan. Credo in unum Deum. Siklaud tamu pu. Talakad tamu. Ing Dios kayabe taya kang Jesus, kambe ning maragul a tula at kapanaligan, manalangin tamu kang Jesus a Ginu tamu, at ngatang sumabi, Ginu, manatili kang kayabe mi. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para karing magmasusing mitmung tula king Pasku, pasalamat ta king Ginu, para karing e manakit tula karing karelang pibale-bale kekaba ning Pasku, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para karing anak a matula ngeni, pasalamat ta king Ginu, para karing anak a manaya king karelang dake king kamulub at saya, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para king sablang pamagmalasakit, magdalang kapayapan king yatu, pasalamat ta king Ginu. Para karing bansang anggang ngeni milalaban, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para king kasalapantayanan a miyabe kekatamu, pasalamat ta king Ginu. Para king mas matinding kasalpantayanan a mitulak kekatamung munye lalung maragul a dake ning bie tamu kang Jesus, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Para karing kayanakan a makibalu kang Jesus at ating kapanaligan, pasalamat ta king Ginu. Para karing mangalinlangan at e makibalu king karelang pupuntalan, manalangin ta king Ginu. Ginu, manatili kang kayabe mi. Aduan ta pu ngeni ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, mananu na sanang ing mayap a balita a metung ka kekami, magdalang kapanaligan at tula karing dakal at tera nung lugud keka, a kapatad mi at Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Medulos ya, pastul nang midulang, menakit kaya, ing kakaluluan da, Dios medulos ya. Ding, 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 Nazaret dakwan ya. Ding, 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 Bethlehem ayan ya. Joseph at Maria, maglayunan la. Karin Bethlehem, ya ing sabian. Ding, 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 Nazaret dakwan ya. Ding, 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 Bethlehem ayan ya. Joseph at Maria, maglayunan la. Karin Bethlehem, ya ing sabian. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a mayupayang tutu, pekikasundu na kami keka niting magligtas nang obrang Kristo. Mananu na sanang ing ain mi king aldo iti, ibayu na karing pusu mi ing pamakikasundung ita at makaibie keng ganap a kapurian keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti, sinlag ya ing metung a bayung sulu king yatu. Ing Dios mekisanmetung ya king tau, at ing tau naman akasanmetung ne ing Dios. Ing alang angga mung amanu, pisanan na ing kekaming kainan, at inalilan nang bie ing kekaming kamatayan. Tutu yang pagmulalan niting pamisanmetung ning Dios at ning tau. Babalik kang Kristo king tau ing kalam ning binye alang kapupusan. Uli nita, kambe ring sablang koro ding angheles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Matula tayang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal mung Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, ding kaparian, at ding sablang makapadurut ngeni king kekang altar. Ganakan mo ring kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mo sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Manalangin ta ngeni king Ibpa tang memiling makisaut kekami, karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapanatbus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikes me ing amanu mu, kumayap na ku. la, venite adoremus. Kapayapan keti king yatu, tra la la la, tra la la, venite adoremus. Maria, Maria, sinasabi San Joseph, kilala bangan, iyang abe na. Karing pusu ta, mibabait ya, tra la la la, tra la la, venite adoremus. Pusu tamu, lalabangan la, tra la la la, tra la la, kaparang tau, kaluban na. Maria, Maria, sinasabi San Joseph, kilala bangan, iyang abe na. Mapilan pung kapabaluan. Ing misa tamu pu bukas, alas 6 ne ning abak, ne pu. Kaybat magumpisang 27, 28, 29, bilang kapagsadyan king kekatang kapiestan, atin tamung Triduum, at den pung misa alas 5 no ngan ning gatpanapun. So, 27, 28, 29, 5 PM pu ing misa. Keta namang kapiestan, December 30, magumpisa ya pung alas 4 ning abak at kaybat alas 6. Itang alas 8, panimunan ne ning kekatang Arsobispo, i Apung Dong. Itang alas 10, panimunan ne ning kekatang bayung Kardinal, i Apung Ambu. At kaybat ating misa mu namang alas 12:30 ning gatpanapun, alas 4 ning gatpanapun, at alas 5:30, panimunan na naman ning kagalang-galang a Obispo ning Nueva Ecija, San Jose, Nueva Ecija, i Apung Bobet Malyari. Kaybat na pu ning misa, tuki ing prosisyun, ampo reng mialiwa pang kaganapan. Para pu king December 31, bengi, itang bisperas, atin tang misa king bisitas ning Santa Ines at Santa Ursula, alas 5 ning gatpanapun. King bisitas ning San Miguel at Villa Santiago, alas 6:30 ning gatpanapun. At keti pu sentru, ing misa tamu keni alas 8 ne ning bengi king tennis court. Ne pu. At January 1, itang kayaldawan ning New Year, ing misa tamu 7:30 ne pu ning abak. Para pu karetang karagdagan a impormasyun, lawen tala pu retang tarp a pakakabit king bakud, at lawen taya naman ing FB page ning parokya. Ne pu. Kaybat buri ku lang pasalamatan deng mikiabe kekatamu ngeni, deng knights, deng lecom, deng ushers, collectors, at siyempre ing choir. Bagya la mu biasa reng choir tamu, ne pu. Palakpakan tala pu reng dakal a salamat kekayu. At siyempre, kekayu ngan, ne pu, atsu, ala na ke mang keti nung ala kayu. Nya, dakal a salamat, ing pamangan, sentru ne ning kapagmasusyan tamu ustung Pasku. Bakit? Uling inampang ne ning Ginu tang Jesucristo ing kayang sarili king altar. At uling ing pamangan, metung yang parti ning kekatang kapagmasusyan, sana king kekatang pamisulu-sulu, lalung lumalam ing kekatang pamiyabe, lugud at pamikaluguran. Kaybat na pu ning misa, mamie lang candy ring Betis Fiesta Committee, keta pung Glorieta, ne pu. Nya, ikayung anak, maglinya ko karin. Den pung anak kaisip, e la kayabe, ne pu. Nya, dinan tala pung, nanu ini, tsansa reng anak a manikwang candy, ne pu. Nya, kekayu ngan pu, Merry Christmas. At sana maging makabaldugan ya ing Pasku yu, ngeni't kapilan pa man. Talakad tamu pu ngeni para king tauling panalangin. Ibpa, ing Anak a mibait ngeni ya ing talapagligtas ning yatu. Gewa na keng kekang anak. Salubungan na ke sana king kekang kayarian, a nung nu ya mabibie at magari kambe mu mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at Anak at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.